atu i lau fio. Ina ua le ato toa o na o mātou whaamua mua lau fio i o mātou loto. E ala mai ai o mātou manuia. Ina ua mātou whaatuatua na i lau fio. O mātou ta pena lava mea uma mātou te māsani ai ilo mātou lama i loa. Ma o mātou whapeane o le mālosi wa ia i mātou. E ala i le poto mo le ata mai. O mea uma ia e mawhai ai o na o mātou whaatino mea mātou te mana na iai. E peta iane. E tau vale lava ia lava singa whape o mātou manatu. Ina ua whaamāua lunga ina i mātou o mātou lava langona ia i mātou. Ai a mātou toa mālie lava. E le musumusunga alo nganga pa ia. Na mawai lea i mātou o le mawhanawhana. E teinane o le loto whaaftai. Ina ua e lofa pea lama pea mo i mātou. Whaaftai le tamai. Mātou whaaftai ona o keriso Jesu le li ie. O le ua o a tiri mai pea ia i mātou. Iala i mātou te sāva vali ai. E pei lava o na maua i mātou le mawhanawhana. Ina ua ia Fetalaiga ne. So se mea lava i eise to lua po se to tolu i lona suafa. E iai whaatasi lava lea maia. O ina lava e mawai e mātou le loto te tele le li e. Malo mātou whaatuatua i la o fio. Awa e te ai uli pea le li e i mea uma mātou te whai. E le mawai lo whaatasi malo pai mai ia i mātou ma o mātou ola. O le mea moni lava. Ai lava se i vanga nā o stangata ua ulu i tino ina e le whaamāua lunga ma le matau i la o fio. Ona le langona lea o le tāua o le mawhanawhana ma le mafuta atu i ate oe. Whaaftai lo mātou tamai. A wā ia i mātou le avanoa wā e tuu mai le li ie. Wā lai ona e whaangalongaloina o mātou leanga. Ma e whaamangaloina mātou soringa tu la whono i luma o la o fio. Whaaftai le tamai. A wā e te alofa whata mā, e te pui pui ma e puti whatina alofa moni i lau whanau, i lo mātou wola, a o mātou ta se ai i le lalolangi nei. E anoa noa i mea umale li ie, wa e toi whaatutui na ai o mātou tangata le ilo loa. O le mafuanga lea o la mātou loto whaamau lalo i luma o lau o fio i le nivaenga o le aso. Ma o mātou whaaftai atua i ate oe. E ala lea i le ato o toa o loo lofa na e sa ili mai ai i mātou o no keriso Jesu le whaola. Ua maliu o lona tanu mia i le palapala o le ato anga lea o mea umai na ua toe tū manu malo mai. Whaaftai tele le tamai. I na ua ta wami o tonu i na ai mai mātou. Ai taulava ina i o mātou whaatuatua, salamo i mea o mātou whai, ona e sila alofa mai lea. Ia le li e fsoswani mai i lawa singa o le ne yaso. Te tasi lava le tangata mata penanga ma fuafuanga o lo sa ili iai, awali tia e lau fio le li e whamole mole. Ia e whataunu ina e lo lama alofa tūnoa. Ma ia e o mai ai mātou, ina ia whalau tele o na o mātou wālolo whātu i e mātou te tua oi. Ia pei lava o i mātou ia i mātou lava. O na ato o toa ai leo le oli o lau fio e te nani o le au angelu i le langi. Whaamole mole le li e. Se ia e sila anofa mai. Le maafutanga o tangata i lungo le ni au unanga le li e. Ia mātou te pena mea umai le loto whaamau lalo ma ai o iatu i ate oe. Vai lava ua wauna. Alofa le li e. Foa i mai au mea whainga luenga o manatu ma upu. Ina i o mātou sa ili ai ni ala. Whaafia ina ai o tangata ma whaamalia ina i sa mātou tautua. A o le sa ilinga lea o se ala mātou te vivi i ai i la o fio. E pale ai pēr la o fio i o lama vi inga nei se i o i le whaamamau. O le mātou tano lea le tua. E le asalawa i mātou ma mea leanga ua o mātou whai. O whanua noa ai le finangalo pa ia o la o fio. Ai oi le loto whaamaulalo. Whaamangalo i mātou. Mea uma wa leo maanga salai i mātou le li i lumo o la o fio ma lau sila whanga mamana. Le li i whamole mole.
se ia e whaamangaloina i mātou umalawa. Ona Iesu Keriso le li imalo mātou whaola. Wala atuaila mātou i whonga male te talo nei. Ma ia vi ia i pēr la o fia marau suafa mamana nei eo o le whaamavau. Amene. O leua mua mea i matau tusa, sulai le alofa o lo tātua tua. Ia te nane whai o le vi inga e toi whai ia te ia mai le taele